Joan Mir mengeluarkan prediksi mengenai pemenang MotoGP 2022. Dia menilai Francesco Bagnaia lebih diuntungkan ketimbang Fabio Quartararo untuk menjadi juara dunia. Bagnaia dan Quartararo menjadi kandidat terkuat juara MotoGP 2022. Mereka menempati posisi dua besar dan hanya berselisih 14 poin pasca race Australia. Menarik, kita tunggu apakah prediksi Joan Mir akan terjawab di akhir pekan ini pada race MotoGP Sepang Malaysia.